Bismillah. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbi shrah lana sudurana wa yassir lana umurana wahlul 'uqdatan min alsinatina yafqahu aqwalana. نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والدعاء إلى الهدى والدعوة إلى الخير والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وبعد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Hadirin hadirat muslimin muslimat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala di atas perkumpulan yang mulia yang diagungkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam majelis dan tempat yang tidak ada tempat yang dicintai oleh Allah melebihi tempat yang kita duduk berkumpul sekarang ini. Disebutkan di dalam hadis kata baginda Rasulullah, ahabbu biladi ilallahi ta'ala masajiduha. Tempat yang paling dicintai, yang paling disayangi, yang paling dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala di atas muka bumi ini adalah masjid. Dan masjid dinisbahkan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai rumahnya sendiri. Di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, al-masjidu buyutullahi fil ardi tudhi'u li ahli sama kama tudhi'u nujumus sama'u li ahli al-ardi. Masjid kata baginda Rasulullah adalah rumah daripada rumah-rumahnya Allah Subhanahu wa taala di atas muka bumi. Manusia yang menziarahi saudaranya atau pergi bertamu di rumah seseorang, maka menjadi hak dan kewajiban tuan rumah untuk memberikan apa yang terbaik kepada tetamu yang hadir. Bahkan baginda sallallahu alaihi wasallam juga mengaitkan iman dengan memuliakan tetamu. Kata baginda Rasulullah, man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim dhaifahu. Barang siapa yang beriman kepada Allah dan beriman kepada hari akhirat, maka hendaklah dia memuliakan tetamunya. Dengan makna apa yang ada yang terbaik di rumahnya, apa yang terbaik di sisinya, dia berikan kepada tetamu. Sama ada makanan yang terbaik diberikan kepada tetamu, minuman yang paling terbaik diberikan kepada tetamu, layanan yang paling terbaik diberikan kepada tetamu sebagai melayani hak tetamu yang datang berkunjung ke rumahnya. Tetapi kalau tetamu yang hadir ke rumahnya tidak dilayani dengan cara yang paling terbaik dan tidak diberikan apa yang terbaik di sisi tuan rumah kepada tetamu yang hadir, maka tuan rumah termasuk dalam golongan orang-orang yang zalim karena tidak meletakkan sesuatu bukan pada tempatnya. Tidak memuliakan hak tetamu yang hadir untuk menziarahi rumahnya. Dan Allah Subhanahu wa taala sangat jauh daripada sifat kezaliman. Dalam hadis qudsi Allah Subhanahu wa taala berfirman, inni haramtu dzulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tadzalamu. Allah berfirman, sesungguhnya aku telah mengharamkan kezaliman ke atas diriku sendiri. Diharamkan kezaliman di sisi Allah Subhanahu wa taala ke atas diri Allah Subhanahu wa taala untuk meyakinkan kepada manusia bahwa Allah sesekali tidak akan menzalimi hambanya.
Jadi Allah pasti akan memberikan apa yang terbaik di sisi Allah pada khazanah Allah Subhanahu wa taala kepada orang yang bertamu di rumahnya. Apakah perkara yang terbaik yang Allah akan berikan kepada orang yang bertamu di rumah Allah Subhanahu wa taala? Kata baginda Rasulullah, "Ma min qaumin ijtama'u yadhkuruna Allah la yuriduna bidzalika illa wajha illa nadahun munadin minas sama' an qumu maghfuran lakum faqad buddilat sayyi'atikum hasanat." Kata baginda Rasulullah, dan tidak adalah suatu kaum yang duduk berkumpul di rumah Allah dengan tujuan yadhkurun Allah, untuk mengingati Allah Subhanahu wa taala. Dalam Al-Quranul Karim banyak perintah-perintah Allah, perintah salat, perintah puasa, perintah zakat, perintah haji. Tetapi semua perintah-perintah tersebut tidak akan menyamai tingginya dan besarnya nilai kedudukan zikir kepada Allah. Allah memerintahkan manusia untuk bersolat, tetapi Allah tidak pernah memerintahkan manusia untuk memperbanyakkan solatnya di dalam ayat-ayat Al-Quranul Karim. Hak solat kepada manusia yang diterangkan oleh Allah dalam Al-Quranul Karim hanya ada dua hak sahaja. Hak yang pertama sekali, wa aqimus shalah wa atuz zakah warka'u ma'ar raki'in, yaitu hak untuk mendirikan solat, hak untuk menunaikan solat. Tetapi kalau hak ini sahaja yang dilakukan oleh hamba Allah di atas muka bumi, tetapi tidak menunaikan hak solat yang kedua, maka orang yang bersolat mungkin akan tergolong dalam firman Allah, fawailul lil musallin, celakalah orang yang bersolat. Orang yang bersolat pun boleh celaka, apatah lagi orang yang tidak mengerjakan solat. Jadi hak solat yang pertama adalah untuk dikerjakan. Tapi kalau dia tidak menunaikan hak yang kedua, hanya menunaikan hak solat yang pertama, yaitu mendirikan solat, dikhawatiri tergolong dalam golongan orang-orang yang celaka dalam solatnya. Apa hak solat yang kedua? Hafidhu ala salawati wa salatil wusta wa qumu lillahi qanitin, yaitu hak untuk memelihara waktu-waktu solat bila waktu yang paling terbaik untuk dikerjakan. Bukan sekadar melaksanakan, tetapi mencari waktu dan juga cara yang paling terbaik untuk dipersembahkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Dalam Al-Quranul Karim Allah berfirman, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Dialah Allah yang menciptakan kepada kamu kematian kemudian kehidupan untuk menguji di antara kamu ayyukum, siapakah di antara kamu ahsanu amala, yang paling terbaik amalannya. Apa makna amalan yang paling terbaik? Dalam tafsir Ibn Abbas, Fudail bin Iyad mengatakan bahawa yang dimaksudkan dengan ahsanu amala, amalan yang paling terbaik, dua cirinya, dua syaratnya. Yang pertama sekali, akhlasuhum, amalannya mesti ikhlas semata-mata kerana Allah. Yang kedua, aswabuhum, amalannya mesti tepat dengan cara yang ditunjukkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi hak salat yang perlu ditunaikan oleh satu orang hamba kepada Tuhannya hanya dua sahaja, yaitu hak untuk mengerjakan tepat pada waktunya, tapi tidak diperintahkan untuk diperbanyakkan. Begitu juga dengan puasa, Allah perintahkan, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Diperintahkan untuk mengerjakan, tapi tidak diperintahkan untuk diperbanyakkan. Satu-satunya amalan dalam Al-Quranul Karim yang Allah perintahkan manusia untuk laksanakan dan diperintahkan juga untuk diperbanyakkan, yaitu amalan zikrullah, zikir kepada Allah. Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsiran wasabbihuhu bukratan wa asila. Wahai orang-orang yang beriman, disentuh imannya terlebih dahulu. Wahai orang-orang yang merasakan dirinya beriman kepada Allah, kalau betul imannya kepada Allah, tunjukkan dengan perbuatan. Perbuatan apa? Banyakkan zikir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Bahkan ketika Allah memerintahkan Sayyidina Musa untuk berdakwah kepada Fir'aun, idhab ila Fir'auna innahu tagha, pergi berdakwah kepada Fir'aun kerana dia sudah melampaui batas. Doa Nabi Musa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani
yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli Haruna akhi usdud bihi azri wa asyriku fi amri kay nusabbihaka katsiran wa nadhkuraka katsiran. Bukan sekadar minta dilapangkan dadanya, minta dilancarkan lisannya, tapi minta wa nadhkuraka katsiran, supaya kami banyak berzikir mengingati Engkau wahai Allah. Jadi perintah yang paling agung dalam Al-Qur'anul Karim adalah mengingati Allah Subhanahu wa taala, sehingga kan kata baginda Rasulullah, ad-dunya mal'unatun wa mal'unun ma fiha illa zikrullah. Dunia itu terlaknat dan terlaknat seluruh apa yang ada dalam isi kandungan dunia illa zikrullah. Yang tidak terlaknat hanyalah orang-orang yang berzikir kepada Allah, wa mawalahu, yang ada kaitan dengan zikir kepada Allah. Jadi kita duduk di sini semata-mata untuk mengingati Allah, dan pastinya ada perkara yang paling terbaik daripada khazanahnya Allah yang Allah akan berikan atas balasan apa yang telah kita kerjakan pada pagi ini. Ma min qaumin ijtama'u yadhkurunallah. Dan tidak adalah suatu kaum yang duduk berkumpul semata-mata untuk mengingati Allah. La yuriduna bidzalika illa wajha. Yang mana mereka berkumpul semata-mata untuk mendapatkan ridha dan juga rahmat daripada Allah. Bukan kerana paksaan manusia, bukan kerana kepentingan dunia, bukan mau dapat pujian daripada manusia, bukan mau dapat penghargaan daripada manusia. Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu wa ardhah pernah mendengar satu hadis daripada Rasulullah tentang 3 golongan yang akan dibawa nanti di hari akhirat. Mendengar setiap satu daripada 3 golongan tersebut pengsan di hadapan Rasulullah. Kata baginda Rasulullah, yu'ta yaumil qiyamah, akan didatangkan nanti di hari akhirat. Golongan yang pertama sekali ialah orang yang qurra, orang yang membaca Al-Qur'anul Karim. Maka Allah akan tanyakan kepada dia, Allah akan tanyakan kepada orang yang membaca Al-Quran, lima qara'ta fi, untuk apa waktu di dunia dahulu kamu membaca Al-Quranul Karim? Maka orang itu akan mengatakan, qara'tu fika ya Rabb, saya baca Al-Quran semata-mata karena Engkau ya Allah, semata-mata mau dapatkan pahala daripada Engkau ya Allah, mau dapatkan rahmat dan ridha daripada Engkau ya Allah. Kata Allah, kadzabta, engkau telah pun berdusta. Kadzab, engkau berkali-kali berdusta. Kata Allah, di dunia engkau baca Al-Quran bukan mau dapatkan pahala daripada Allah, tapi baca Al-Quran di dunia supaya orang kata suaramu sedap, supaya orang kata tarannummu hebat, supaya orang kata bacaanmu sedap, supaya orang kata suaramu lunak. Dan semua pujian tadi telah pun kamu dapatkan di dunia, dan untuk di hari akhirat tidak ada ganjaran untuk kamu sebab semuanya sudah dapat di dunia. Sayyidina Abu Hurairah dengar hadis itu pengsan untuk kali yang pertama. Takut. Takut perkara itu berlaku kepada diri baginda Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu. Yang kedua, kata baginda Rasulullah, nanti di hari akhirat juga akan didatangkan golongan orang-orang yang alim, orang yang belajar agama Allah Subhanahu wa taala. Akan ditanya kepada orang tersebut, untuk apa kamu belajar agama? Maka orang itu akan mengatakan, saya belajar agama untuk Engkau ya Allah, belajar agama untuk menyebarkan agamamu ya Allah, litakuna kalimatullahi al-ulya, biar namamu ini tinggi di sisi masyarakat. Kata Allah, kadzabta, engkau juga berdusta. Kau belajar agama bukan sebab mau tinggikan kalimat Allah, belajar agama bukan sebab mau mendapatkan pandangan rahmat dan ridha daripada Allah, tapi belajar agama supaya orang panggil kamu ni ustaz, supaya orang panggil kamu ni syekh, supaya orang panggil kamu ni alim. Dan semua pujian itu telah pun kamu dapatkan di dunia, dan untuk di hari akhirat tidak ada pula bahagian untuk kamu. Diheret wajahnya oleh malaikat, diheret wajahnya di tanah, diheret sampai masuk dalam nerakanya Allah Subhanahu wa taala. Sayyidina Abu Hurairah dengar hadis ini untuk kali yang kedua, pengsan kali yang kedua. Kemudian yang ketiga, akan didatangkan al-mutasaddiqun, golongan orang-orang yang bersedekah. Akan ditanya kepada Allah, lima tasaddaqa fi, untuk apa engkau bersedekah? Dia mengatakan, saya bersedekah supaya saya dapat membantu golongan-golongan fuqara, bantu golongan-golongan orang-orang yang miskin, dapat membelanjakan harta saya di jalan Allah. Dan kata Allah, kadzabta, engkau juga berdusta. Engkau bersedekah bukan sebab mau bantu golongan fakir, bukan sebab mau bantu golongan miskin, tapi supaya orang panggil engkau ni pemurah, supaya orang panggil kamu ni dermawan, supaya orang panggil kamu ni baik hati. Dan penghargaan itu telah pun kamu dapatkan di dunia, dan untuk di hari akhirat tidak ada pula bahagian untuk kamu. Jadi kehidupan kita di dunia ini semata-mata mendapatkan rahmat dan ridha daripada Allah Subhanahu wa taala.
Dan kata baginda Rasulullah, la yuriduna bidzalika illa wajha. Mereka duduk berkumpul di rumah Allah selain daripada berzikir kepada Allah, niat zikirnya semata-mata untuk mendapatkan ganjaran daripada Allah. Illa nadahun munadin minas sama. Kita keluar daripada pintu Masjid Al-Kautsar pada pagi yang mulia ini, selesai majlis ini dilaksanakan, kata baginda Rasulullah, akan ada satu seruan daripada langit, anqumu maghfuran lakum faqad budilat sayyi'atikum hasanat. Semua dosa-dosa kita yang duduk, yang mendengar tazkirah, yang mendengar kuliah, yang duduk dalam majlis ilmu, yang berzikir kepada Allah, keluar daripada pintu masjid tadi, pintu masjid ini, kata baginda Rasulullah, akan ada seruan daripada langit. Seruan itu akan mengatakan, bangunlah kamu semua dalam keadaan seluruh dosa-dosa kamu telah diampunkan oleh Allah. Bukan setakat dosanya diampunkan oleh Allah, kata baginda Rasulullah, faqad budilat sayyi'atikum hasanat. Bahkan dosa yang dia lakukan yang telah diampunkan oleh Allah, itu pula digantikan oleh Allah dengan pahala kebajikan. Kalau ada di antara kita yang masih ada 20 tahun dosanya yang masih belum diampunkan oleh Allah, dia keluar daripada pintu masjid pada pagi ini, 20 tahun dia punya dosa diampunkan oleh Allah, digantikan menjadi 20 tahun pahala kebajikan. Kalau dia ada 50 tahun punya dosa sekalipun, 50 tahun punya dosa tu Allah akan ampunkan dan digantikan menjadi 50 tahun pahala kebajikan. Hatta kalau dia ada 100 tahun punya dosa sekalipun yang masih belum diampunkan oleh Allah, dia keluar daripada majlis zikrullah dengan niat mendapatkan rahmat dan ridha daripada Allah, niat mendapatkan maghfirah daripada Allah, 100 tahun dia punya dosa juga akan diampunkan, digantikan menjadi 100 tahun pahala kebajikan. Dan kalau ditakdirkan pagi ini dia keluar daripada pintu masjid, Allah cabut dia punya nyawa, kembali ke pangkuan Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan dosanya diampunkan, kata baginda, kayaumin waladathu ummuhu, dia mati keluar daripada majlis zikrullah dalam keadaan seolah-olah seperti mana seorang bayi yang baru dilahirkan oleh ibu dia. Majlis yang sangat agung, majlis yang sangat besar. Sayang kalau tidak dilandaskan semata-mata untuk mendapatkan rahmat dan ridha daripada Allah Subhanahu wa taala, sedangkan seluruh makhluk yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk khidmat kepada manusia. Untuk apa Allah ciptakan alam? Untuk apa Allah ciptakan bumi? Untuk untuk apa Allah ciptakan langit? Semua ciptaan Allah ini untuk khidmat kepada manusia. Huwallazi ja'ala lakumun nujuma litahtadu biha fi dhulumatil barri wal bahr qad fassalnal ayati liqaumi ya'lamun. Allah menciptakan bintang. Kata Allah, dialah Allah yang menciptakan bintang. Untuk apa diciptakan bintang? Litahtadu biha, untuk khidmat kepada manusia, supaya manusia dapat menerangi kegelapan di darat dan juga kegelapan di lautan. Untuk cek di mana arah utara, di mana arah selatan, di mana arah timur, di mana arah barat. Allah ciptakan bintang untuk khidmat kepada manusia. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakumul ladzi khalaqakum walladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Alladzi ja'ala lakumul arda firashan was samaa'a binaan wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum. Dialah Allah yang telah menciptakan bumi, kemudian diturunkannya air daripada langit. Daripada air langit itu memecahkan tanah, daripada tanah akan keluar tumbuh-tumbuhan. Untuk apa? Rizqan lakum, untuk khidmat memberi makan kepada manusia. Wa auha rabbuka ilan nahli anittakhidhi minal jibali buyutan wa minasy syajari wa mimma ya'rishun. Thumma kuli min kulli thamarati fasluki subula rabbiki dhulula yakhruju min butuniha syarabun mukhtalifun alwanuhu fihi syifa'ul linnas. Ketika kami wahyukan kepada lebah, untuk membina rumah-rumah mereka di pokok-pokok yang tinggi, untuk mendapatkan madu-madu yang elok, untuk mendapatkan madu-madu yang sedap, untuk mendapatkan madu-madu yang segar. Yakhruju min butuniha, yang akan keluar daripada perut lebah ini, syarabun, minuman, mukhtalifun alwanuhu, yang berbeza-beza warnanya, fihi syifa'ul linnas, pada apa yang keluar daripada lebah tadi, cairan yang keluar daripada lebah tadi, kegunaannya untuk apa? Yang berbeza warnanya, yang berbeza rasanya, untuk apa? Fihi syifa'ul linnas, khidmat untuk memberikan kesembuhan juga kepada manusia.
Jadi kalau bintang diciptakan untuk khidmat kepada manusia, bumi diciptakan untuk khidmat kepada manusia, binatang diciptakan untuk khidmat kepada manusia. Anna sababnal ma'a sabba thumma syaqaqnal arda syaqqan fa'ambatna fiha habba wa 'inaba wa qabba wa zaituna wa nakhla wa hada'iqa gulba wa fakihata wa abba. Diturunkan langit untuk memberi makanan kepada manusia, untuk memberi minuman kepada manusia, memberi minuman kepada binatang ternakan, khidmat kepada manusia. Kalau semua makhluk diciptakan oleh Allah untuk khidmat kepada manusia, untuk apa pula manusia diciptakan? Kalau semua sekali 80.000 jenis makhluk, menurut sebagian riwayat daripada para ulama, 80.000 jenis makhluk diciptakan oleh Allah untuk semata-mata khidmat kepada manusia. Ad-dunya khuliqat lakum, dunia dan segala isinya diciptakan untuk manusia. Untuk apa pula manusia diciptakan? Laqad kana fi qasasihim la'ibratan li'ulil albab. Sesungguhnya pada perkara-perkara yang berlaku kepada diri mereka, diri orang yang hidup dan makhluk yang hidup sebelum kita ini, la ibrah, ada pengajaran buat kita semua. Siapakah qasasihim? Siapakah kisah-kisah mereka? Mereka itu siapa? Yang disebutkan oleh Allah dalam Al-Quranul Karim. Sebagian para ulama mengatakan qasasihim adalah kehidupan para rasul. Sebagian para ulama mengatakan makhluk yang hidup sebelum diciptakan manusia. Yaitu ketika sebelum manusia diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala, makhluk didiami oleh satu hidupan yang bernama Banul Jan, yaitu golongan-golongan jin yang hidup mentadbir di atas muka bumi. Ini kisah mereka ini menjadi dalil, menjadi jawaban kepada kita untuk apa kita diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Untuk apa kita hidup di atas muka bumi? Apa tujuan kita hidup? Apa maksud kita hidup sebenarnya diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala di atas muka bumi? Ketika Banul Jan diciptakan oleh Allah, golongan jin bertebaran di atas muka bumi Allah Subhanahu wa taala, diletakkan ada jin yang hidup di daratan, ada jin yang hidup di lautan, ada jin yang hidup di tempat yang sejuk, ada jin yang hidup di tempat yang panas, ada jin yang hidup di tempat yang tinggi, ada jin yang hidup di tempat yang rendah. Masing-masing beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, sehingga akhirnya ibadah mereka tidak diasaskan kepada Allah hanya untuk meraih kemenangan di antara satu dengan yang lain, sehingga kan jin yang berada di utara mengatakan kami lebih hebat daripada jin yang berada di selatan. Sehingga kan jin yang berada di langit mengatakan kami lebih hebat daripada jin yang berada di bawah. Jin yang berada di bawah pula mengatakan kami lebih hebat daripada jin yang berada di langit. Jin di tempat yang sejuk mengatakan kami lebih hebat daripada jin yang berada di tempat yang panas. Jin yang berada di tempat yang panas mengatakan kami lebih mulia daripada jin yang berada di tempat yang sejuk. Saling bergaduh di antara satu dengan yang lain, saling menganggap bahwa diri mereka lebih mulia daripada jin-jin yang lainnya. Sehingga akhirnya membawa kepada permusuhan, sehingga akhirnya membawa kepada peperangan dan juga pertumpahan darah. Dalam golongan jin saling bertelaga, bergaduh sesama sendiri, sehingga melakukan pertumpahan darah di atas muka bumi. Akan tetapi dalam jutaan, puluhan ribu, puluh juta jin yang berada di atas muka bumi ketika itu, ada satu ekor jin yang sangat taat kepada Allah, yang sangat baik kepada Allah, yang tidak pernah mencemarkan dirinya dengan perkara-perkara yang memurkakan Allah, tidak pernah memaksiati Allah, tidak pernah menganggap dirinya lebih baik daripada jin-jin yang lain. Sehingga setiap tempat di atas muka bumi ini dia sujud kepada Allah. Tidak ada satu inci pun tanah di atas muka bumi yang jin satu ekor nih yang tidak sujud menyembah kepada Allah Subhanahu wa taala. Semua tempat dia pernah sujud. Dalam kitab-kitab tafsir dinamakan jin itu bernama Ayash. Sebagian daripada ulama mengatakan Ayhas. Jin yang bernama Ayash. Ketika Allah Subhanahu wa taala menghancurkan, karena sudah tidak ada peribadatan kepada Allah di atas muka bumi kepada ketika itu, saling melakukan pertumpahan di antara satu dengan yang lainnya. Ketika itu Allah menghancurkan bumi ini buat kali yang pertama, dihancurkan ke semua jin, tapi diselamatkan hanya satu ekor jin ini sahaja yang bernama Ayash. Maka Ayash ini diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala untuk hidup di langit bersama dengan para malaikat. Ketika hidup di langit bersama para malaikat, Allah ajarkan ilmu dan juga zikir di langit-langit untuk kepada jin yang bernama Ayash tadi. Malaikat yang berada di langit yang pertama diajarkan zikir kepada Allah.
Langit yang pertama ada zikir yang khusus. Dan zikir malaikat yang berada di langit yang pertama tidak mengetahui dan tidak memahami zikir malaikat di langit yang kedua. Malaikat di langit yang kedua tidak mengetahui zikir malaikat yang berada di langit yang ketiga. Malaikat di langit yang ketiga tidak mengetahui zikir malaikat di langit yang kedua dengan langit yang pertama. Karena setiap langit ada zikir-zikir yang tertentu, setiap malaikat ada zikir-zikir yang tertentu yang tidak diketahui hanya melalui diri mereka sendiri sahaja. Tetapi kemuliaan yang Allah berikan kepada Ayyash bukan setakat diajarkan ilmu, tapi seluruh zikir yang berada di langit diajarkan kepada dirinya sendiri sahaja. Karena kehebatan ketaatannya kepada Allah sewaktu berada di atas muka bumi. Maka akhirnya diangkat kedudukannya menjadi ketua bagi semua para malaikat, diubah namanya daripada Ayyash menjadi Azazil. Azazil dengan makna orang yang makhluk yang memiliki keagungan, makhluk yang memiliki kemuliaan, diagungkan oleh Allah dengan ilmunya, dimuliakan oleh Allah dengan zikirnya, diangkat oleh Allah menjadi ketua para malaikat sebelum diangkat Jibril menjadi ketua para malaikat. Sehingga akhirnya ketika dia telah mencapai kedudukan yang paling tinggi di sisi Allah, maka diuji oleh Allah Subhanahu wa taala dengan satu pertanyaan daripada Allah kepada para malaikat. Setiap ibadat yang semakin hebat kepada Allah, ilmunya semakin tinggi kepada Allah, pasti ada ujian daripada Allah untuk melihat sama ada ilmunya, zikirnya meresap masuk, memberi kesan kepada hatinya ataupun tidak. Jutaan zikirnya, jutaan ibadahnya, jutaan sujudnya ada tidak memberi kesan kepada dirinya ataupun tidak. Satu pertanyaan Allah kepada mereka semua, wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Ketika Allah berbicara kepada semua para malaikat dengan mengatakan, aku mau menciptakan khalifah di atas muka bumi, maka malaikat mengatakan, ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfikud dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Kalau kita baca Al-Quran ayat itu satu, tapi kalau kita baca tafsir, walaupun ayat itu satu, tapi sebenarnya ayat itu dipecahkan menjadi dua. Satu jawaban daripada malaikat yang diciptakan daripada cahaya, satu jawaban malaikat yang diciptakan daripada api yang bernama Azazil tadi. Ketika itu dia menjadi malaikat juga. Apa kata malaikat? Ataj'alu fiha. Kenapa engkau mahu menciptakan khalifah di atas muka bumi, wahai Allah? Ataj'alu fiha. Kemudian mereka nanti wayasfikud dima. Mereka akan saling menumpahkan darah di antara satu sama yang lain seperti mana kaum yang pertama dahulu hidup di atas muka bumi, yaitu Banul Jan. Golongan yang pertama hidup di atas muka bumi, Banul Jan, saling bergaduh antara satu dengan sendiri. Nanti kamu ciptakan manusia juga untuk mentadbir bumi, mereka pun akan berperang sesama mereka juga. Mereka pun akan saling menumpahkan darah sesama mereka juga. Itu jawaban yang dicakap oleh malaikat yang diciptakan daripada cahaya. Tiba-tiba selesai ucapan begitu, Azazil menyampuk. Wa yasfikud dima, wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Betul ya Allah, sedangkan kami ini makhluk yang sentiasa bertasbih memuji engkau. Dihandalkan amalannya, dihandalkan zikirnya, dihandalkan ilmunya di hadapan Allah, mahu membangkang takdir daripada Allah untuk menciptakan makhluk yang bernama khalifah di atas muka bumi. Tapi kata Allah, inni a'lamu ma la ta'lamun, aku lebih mengetahui sedangkan engkau tidak mengetahui. Diciptakanlah Adam alaihi wa ala nabiyina afdhalus salatu wassalam dengan bentuk ciptaan yang paling terbaik. Walladzi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha. Allah menciptakan Nabi Adam sesuai ikut bentuk apa yang Allah Subhanahu wa taala inginkan. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Ciptaan yang paling terbaik, tidak ada ciptaan yang paling terbaik melebihi ciptaan manusia. Laqad karramna bani Adam wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum minat thayyibat wa faddalnahum ala katsirin mimman khalaqna tafdila. Diciptakan manusia lebih mulia daripada ciptaan-ciptaan Allah yang lainnya. Dan pada ketika itu Allah memerintahkan, dengar perkataan Allah, wa idz qulna lil malaikati isjudu li adama. Ketika kami firmankan kepada semua malaikat, termasuk siapa? Termasuk Azazil tadi.
Maka sebagian para ulama mengatakan Ayash pada asalnya satu orang malaikat, tapi ditendang keluar oleh Allah Subhanahu wa taala menjadi iblis. Karena firman Allah, wa idh qulna lil malaikah. Ketika kami firmankan kepada semua para malaikat untuk apa? Usjudu li Adama, untuk sujud kepada Adam. Sujudnya bukan sujud penyembahan, tapi sujud ihtiram, sujud memuliakan, sebagai penghormatan, sebagai welcome, sebagai ahlan wa sahlan kepada Nabi Adam karena hidup di dalam syurga. Akhirnya pada ketika itu semua para malaikat fasajadu illa iblis. Keengganannya untuk taat kepada perintah Allah dengan mengatakan, wahai Allah, khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Ana khairum minhu, aku lebih baik daripada dia karena aku diciptakan daripada api sedangkan dia diciptakan daripada tanah. Daripada ayat ini para ulama mengatakan orang yang berbangga dengan fahamannya, orang yang berbangga dengan pemikirannya lebih bahaya daripada orang yang berbangga dengan amalannya. Nabi Adam belum melaksanakan apa-apa amalan lagi pun. Azazil sudah melakukan jutaan kali sujud, jutaan kali zikir, ilmunya luar biasa, zikirnya hebat. Tetapi ketika Allah memerintahkan Azazil untuk sujud kepada Nabi Adam, Azazil tidak mengatakan, ya Allah, kenapa saya mau sujud kepada dia sedangkan amal saya lebih banyak daripada dia. Azazil tidak pernah mengatakan amalannya, tidak pernah mempersembahkan amalannya di hadapan Allah, mengatakan amalannya di hadapan Allah, saya lebih baik daripada dia sebab amal saya lebih banyak daripada dia, sebab zikir saya lebih baik daripada dia. Tidak pernah diucapkan oleh Azazil. Tapi yang diucapkan oleh Azazil, ana khairum minhu, aku lebih baik daripada dia. Sebab apa? Bukan sebab amalan, bukan sebab zikir, bukan sebab ilmu. Khalaqtani min nar, aku diciptakan daripada api sedangkan dia diciptakan daripada cahaya. Pemikirannya mengatakan api itu lebih baik daripada tanah. Dihandalkan pemikirannya, dihandalkan manhajnya, dihandalkan pegangannya melebihi daripada pegangan-pegangan manusia yang lain. Jadi kalau ada di antara manusia yang sukar menerima pendapat orang, sukar menerima pandangan orang, pandangannya saya yang mau diterima, pandangan orang lain tidak mau diterima, khawatir ada sedikit daripada sifat-sifat iblis di dalam dirinya. Diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala, diperintahkan untuk sujud, tetapi Allah Subhanahu wa taala akhirnya memerintahkan kepada iblis karena tidak mau sujud kepada Nabi Adam, qulnah bitu minha jami'an, keluarlah iblis dan juga Nabi Adam. Pada ketika itu kisahnya sangat panjang, ingkar perintah Allah juga untuk memakan daripada buah khuldi. Ketika diperintahkan oleh Allah, la taqraba hadhihi syajarah fatakuna minadh dhalimin, Nabi Adam juga merupakan satu orang nabi yang dikurniakan ilmu yang luar biasa. Wa 'allama Adam al-asma'a kullaha, zikir pun diajarkan kepada dia, ilmu pun diajarkan kepada dia, sehingga malaikat juga tidak mengetahui ilmu yang diajarkan oleh Allah kepada Nabi Adam. Ketika baginda Isra Mi'raj di langit yang kedua, baginda mendengar pertengkaran dan juga perdebatan di antara Nabi Adam dengan Nabi Musa. Nabi Adam, nabi yang pertama sekali diberikan ilmu. Nabi Musa, nabi yang berkata-kata langsung dengan Allah. Nabi Musa, nabi yang paling alim di atas muka bumi. Nabi Adam, nabi orang yang pertama sekali diberikan ilmu. Ketika Allah tanya kepada Nabi Musa di dalam Sahih Bukhari, ketika Allah tanya kepada Nabi Musa, man a'laman nasu fil ard, wahai Musa, siapakah makhluk yang paling alim di atas muka bumi? Kata Nabi Musa, ana, saya orang yang paling alim tersebut. Kata Allah, betul, tapi cara jawabmu salah. Jadi Nabi Musa orang yang paling alim di atas muka bumi berdebat dengan Nabi Adam, orang yang pertama sekali diberikan ilmu langit dan juga bumi kepada dirinya. Ada satu kitab yang karang berkenaan dengan perbualan tersebut, tetapi lupa apa nama kitabnya yang dikarang oleh siapa. Tapi Masya Allah, luar biasa ilmu Nabi Adam dan juga ilmu Nabi Musa. Tapi kesemuanya dikalahkan oleh ilmu yang ada pada baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan ketika itu, ketika dikeluarkan daripada surga, ketika Nabi Adam diperintahkan oleh Allah, sudah diberikan ilmu, sudah diberikan zikir juga, maka Allah uji seperti mana diujinya Azazil. Allah kata, la taqraba hadhihi syajarah fatakuna minadh dhalimin. Wahai Adam, jangan sentuh pokok ini. Kalau kamu sentuh pokok ini, fatakuna minadh dhalimin, kamu akan jadi golongan orang-orang yang zalim.
Maka akhirnya iblis menyamar menjadi seekor ular, masuk ke dalam surga, menyelinap masuk ke dalam surga, dan dia mengatakan kepada Nabi Adam, wahai Adam, adakah perintah-perintah Allah yang terbaru kepada diri engkau? Kata Adam, ada. Kata iblis, apa perintahnya? Perintahnya adalah jangan sentuh pokok ini, jangan dekat pokok ini. Kata iblis, wahai Adam, ada tidak Allah bagi tahu apa sebab jangan sentuh, jangan dekat pokok ini? Kata Nabi Adam, tidak ada, hanya Allah bagi tahu jangan dekat saja. Kata iblis, inilah penyebab yang menyebabkan Allah tidak mau kamu dekat dengan pokok ini. Hari ini aku akan beritahu kepada engkau. Di dalam Al-Quranul Karim Allah berfirman, yaitu yang pertama sekali kata Nabi Adam, antakuna malakain. Kalau kau makan pokok ini, dekat pokok ini, kamu akan jadi malaikat. Tapi Nabi Adam pun bijak juga. Kata Nabi Adam, malaikat diciptakan daripada cahaya, sedangkan saya diciptakan daripada tanah, maka mustahil saya boleh jadi malaikat. Sedangkan malaikat diciptakan daripada cahaya. Kata iblis, itu pilihan yang pertama. Ada juga pilihan jawaban yang kedua. Apa dia? Au takuna minal khalidin. Kalau kamu sentuh pokok ini, dekat pokok ini, makan daripada pokok ini, kamu akan kekal selama-lamanya di dalam surga. Nabi Adam nampak keindahan surga. Mana ada orang mau keluar daripada surga? Tempat yang paling terbaik. Surganya Allah semua ada di sana. Maka akhirnya Nabi Adam dan juga Sayyidatina Hawa terpengaruh. Sayyidatina Hawa yang terpengaruh dengan perkataan iblis, maka akhirnya makan. Kata Allah, kulna bitu min hajami, dikeluarkan oleh Allah Subhanahu wa taala, sehingga akhirnya berada di dalam dunia. Sayyidina Adam bertaubat kepada Allah selama 40 tahun, menghadirkan rasa taubatnya kepada Allah dengan perkataannya, Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Perasaan takutnya kepada Allah, kalau dihimpunkan seluruh manusia di atas muka bumi ini, dihimpunkan ketakutan-ketakutan kepada Allah dalam hati manusia, dihimpunkan semuanya, dibandingkan dengan ketakutan yang ada pada hati Nabi Adam, nescaya ketakutan Nabi Adam ini akan memadamkan semua ketakutan seluruh makhluk yang berada di bumi. Takutnya kepada Allah. Jadi apa tujuan sebenar manusia dihidupkan? Allah berfirman, ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsi wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katsiran wa nisaa'a wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaikum raqiba. Tujuan Allah menciptakan manusia di atas muka bumi ini tidak ada lain, tidak ada bukan, melainkan menyembah Allah dengan perasaan takut kepada Allah. Wattaqu yawman turja'una fihi ilallah. Takutlah di hari yang mana kamu nanti akan dikembalikan kepada Allah, sama ada hati kamu sudah salim ataupun tidak. Hati kamu sudah sejahtera ataupun tidak. Itu yang akan dipandang oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Pada hari itu harta tidak akan memberi manfaat kepada manusia. Bahkan hartalah yang akan menyusahkan manusia nanti di hari akhirat. Berapa ramai orang yang sibuk mengejar harta di atas muka bumi, sehingga lupa menghadirkan rasa takutnya kepada Allah, yang dengan rasa takutnya itu diterjemahkan melalui amal-amal soleh, itu dipersembahkan di hadapan Allah. Ya man bid dunya ustaghal qad gharruhu tulul amal awalam yazal fi ghaflatin hatta dana minhul ajal al mautu yakti baktatan wal qabru sundukul amal isbir ala ahwaliha la mauta illa bil ajal. Suatu orang ulama Arab bersyair mengatakan, ya man bid dunya ustaghal, wahai orang-orang yang disibukkan, dilalaikan oleh kehidupan dunia. Allah yang menciptakan dunia ini, Allah yang mengetahui sifat dunia ini, Allah yang sama bagi tahu kepada kita hakikat dunia ini. Innamal hayatud dunya la'ibun walahun wa zinatun. Dunia yang kamu kejar ini hanya permainan sahaja. Seperti mana kita tengok permainan bola sepak. Orang kalau sudah masuk padang main bola sepak, mana ada main-main. Sungguh-sungguh bermain. Tapi namanya permainan. Permainan bola sepak. Kalau orang tanya, apa kau punya pekerjaan? Pemain bola profesional. Ujungnya profesional, depannya pemain. Pemain juga.
Tapi bila masuk padang ada tak dia main-main? Wah, nama permainan, tapi masuk padang main sungguh-sungguh. Begitulah kehidupan dunia. Allah sudah begitu, dunia ini permainan, tapi manusia hidup di dalamnya seolah-olah dunia ini bukan permainan. Bersungguh-sungguh dikejarnya seperti mana pemain bola bersungguh-sungguh mengejar bola. Padahal namanya permainan bola sepak. Ya man bid dunya ustaghal. Wahai orang-orang yang disibukkan, dilalaikan oleh dunia, gadgarruhu tulul amal. Angan-angan kamu yang panjang sebenarnya telah memperbodohkan diri kamu sendiri. 20 tahun akan datang saya mau buat apa, 30 tahun akan datang sudah buat apa, 40 tahun akan datang mau buat apa. Sudah ada plan perancangan kehidupannya, 50 tahun akan datang mau buat apa. Tahu-tahu esoknya meninggal dunia. Perancangannya panjang, tapi ajalnya esok. Baginda Rasulullah SAW duduk di hadapan para sahabat, Nabi ambil kayu, Nabi conteng di pasir, di tanah. Nabi buat kotak segi 4. Nabi buat kotak segi 4. Kotak segi 4 ini dibuat oleh Rasulullah, buat macam ni, segi 4. Kemudian Nabi ambil kayu tadi, Nabi garis macam ni, garis panjang daripada kanan ke kiri garis. Kemudian Nabi buat satu garisan panjang daripada bawah ke atas menembusi hujung garisan petak yang Nabi buat. Garis panjang. Sahabat tanya, ya Rasulullah, apa maksud daripada lukisan engkau ini? Kata baginda Rasulullah, ini adalah kotak kehidupan manusia. Di sini lahirnya, di sini matinya. Sahabat tanya, yang melintang kanan kiri itu apa ya Rasulullah? Ini adalah ujian-ujian kehidupan. Lahir saja akan ada ujian. Selesai ujian yang pertama ada lagi ujian kedua. Selesai ujian kedua ada lagi ujian yang ketiga. Selesai ujian yang terakhir, mati. Sahabat tanya, ya Rasulullah, yang panjang melebihi kotak kehidupan manusia itu apa? Itulah angan-angan manusia. Angan-angan yang panjang melebihi ajalnya sendiri. Gadgarruhu tulul amal. Angan-angan kamu yang panjang untuk kehidupan dunia sebenarnya telah melalaikan kamu daripada kehidupan akhirat. Tidak salah buat perancangan kehidupan dunia, tidak salah buat plan untuk hidup berapa tahun lagi, 20 tahun perancangannya apa. Tapi jangan sampai perancangan dunianya membenamkan perancangan akhiratnya. Gadgarruhu tulul amal awalam yazil fi ghaflatin hatta dana minhul ajal. Mengapa kamu sering lupa wahai manusia sehingga datang kepada kamu kematian? Sebab itu Al-Imam Syafi'i ada karang satu syair bagi tahu siapa manusia yang paling terbaik, siapa manusia yang bijak, yang pandai. Di dalam kitab Riyadhus Shalihin, di muqaddimah Riyadhus Shalihin, Imam Nawawi menukilkan syair Imam Syafi'i. Apa kata Imam Syafi'i? Inna lillahi ibadan futana talaqud dunya wa khaful fitana nadharu fiha falamma alimu annaha laysat lihayyin watana ja'aluha lujjatan wattakhadhu salihal a'malu fiha sufuna. Kata Imam Syafi'i, sesungguhnya di atas muka bumi ini ada hamba-hamba Allah yang bijaksana, yang pandai, yang cerdik. Siapa mereka? Talaqud dunya wa khaful fitana. Mereka lah orang-orang yang telah mentalakkan dunia daripada kehidupan mereka. Macam mana mentalakkan dunia sedangkan kita hidup di dunia? Bukankah dalam Al-Quran Allah berfirman juga untuk ambil sedikit daripada dunia? Wabtaghi fima atakallahu darul akhirah wa la tansa nasibaka minad dunya. Mazra'atul akhirah itu dunia. Jambatan menuju akhirat dunia. Jadi apa makna mentalakkan dunia? Apa makna menceraikan dunia? Maksudnya jangan sampai dunia yang kamu buat melalaikan kamu daripada kehidupan akhirat. Jangan sampai pekerjaan kamu sehingga menyebabkan kamu terpaksa meninggalkan sholat, terpaksa mengqadhakan sholat hanya sebab mau mendapatkan rezeki daripada dunia yang kamu kerjakan. Talaqud dunya wa khaful fitnah, dan takut akan fitnah-fitnah dunia. Tidak ada perkara yang lebih dikhawatirkan oleh Rasulullah kepada umatnya melebihi dunia. Kata baginda, wallahi, demi Allah. Demi Allah, kata baginda, tidaklah ma akhfa alaikumul faqra
mal faqru akhsha alaikum, bukanlah kefakiran, bukanlah kemiskinan yang aku takutkan menimpa kepada kamu. Rasulullah tidak takut umatnya ditimpa fakir. Rasulullah tidak takut umatnya ditimpa miskin. Tapi yang Rasulullah takut, walakin akhsha alaikum an tubsatu alaikumud dunia. Tapi yang aku khawatir kepada kamu, menimpa kepada diri kamu apa? Dunia dilimpahkan di hadapan mata kamu. Fatanafasuha kama tanafasuha, kamu akan binasa seperti mana umat terdahulu binasa karena dunia. Maulana Umar Palanpuri memberi perumpamaan tentang kehidupan dunia dan juga kehidupan akhirat. Diambilnya satu shilling yang sangat kecil, diambilnya shilling yang kecil, ditunjukkan kepada majma'. Ditanya kepada majma', wahai sekalian, kalau kamu tanya kepada orang, duit shilling ini besar ini dibandingkan dengan matahari yang berada di atas kepala kamu, mana satu yang lebih besar? Semua majma' mengatakan, dia kata, wahai Maulana, kalau ditanya kepada orang gila pun, duit 50 sen dengan matahari itu mana lebih besar? Orang gila pun akan cakap matahari lebih besar. Jauh beza duit 50 sen dengan matahari yang sangat besar. Bahkan kalau kita pergi tanya orang gila, kita tanya, ini duit 50 sen dengan matahari ini mana lebih besar? Orang gila pun akan tanya kepada kita, yang gila nih aku kah kau? Jelas secara zahir matahari itu jutaan kali lebih besar daripada duit 50 sen. Kata Maulana Umar Palanpuri, duit 50 sen yang kamu kata kecil dibandingkan dengan matahari, coba kamu letak di hadapan mata kamu macam ni. Tutup mata sebelah, letak duit 50 sen itu di hadapan mata kamu dan nampak tuh matahari. Nampak tak tuh matahari? Matahari yang besar akan tertutup dengan kecilnya duit 50 sen. Kata para ulama, begitulah kehidupan dunia dibandingkan dengan kehidupan akhirat. Kehidupan dunia kecilnya macam 50 sen, kehidupan akhirat besarnya macam matahari. Tapi oleh kerana ramai manusia meletakkan dunia di hadapan matanya, sehingga menghijabkan dia daripada kehidupan yang sebenar di hari akhirat. Berapa ramai yang disibukkan oleh dunia sehingga terlupa kepada kehidupan akhirat, masuk ke dalam kubur tanpa menyediakan apa-apa bekalan. Kata Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala anhu, man dakhalal qabra bila zadin faka'annama rakibal bahra bila safinatin. Barang siapa yang masuk ke dalam kubur tanpa bekalan iman, tanpa bekalan takwa, tanpa bekal amal soleh, faka'annama rakibal bahra bila safinatin, seolah-olah dia menyeberangi lautan tanpa kapal. Bagaimana orang yang menyeberangi lautan tanpa kapal? Dia akan lemas. Kata baginda, mal mayyitu fi qabrihi illa kal qarikil gufi. Seperti mana keadaan orang yang lemas terkapai-kapai mohon pertolongan, begitulah nanti keadaan mayat di dalam kubur terkapai-kapai juga mohon syafaat daripada amalannya sendiri. Macam mana mau dapat syafaat daripada amalannya sendiri kalau di dunia tidak sempat buat amalan? Alhaakumut takatsur hatta zultumul maqabir. Terlampau sibuk kumpulkan harta, kumpul, tahu-tahu bangun-bangun di dalam kubur sudah. Hatta zurtumul maqabir, sehingga dia masuk ke dalam kubur pun masih sibuk memikirkan hartanya. Maka kehidupan kita yang sementara ini, kalau dibandingkan dengan kehidupan di alam barzah, kehidupan di alam barzah jauh lebih panjang daripada kehidupan kita di dunia. Kehidupan kita di dunia hanya 60 tahun, 70 tahun saja, tapi kehidupan di alam barzah puluhan ribuan tahun. Maka rugilah orang yang membina kehidupan dunianya yang sementara sehingga meninggalkan kehidupan yang selama-lamanya abad dan abada di hari akhirat. Bijaklah orang yang membina kehidupannya di dunia pada yang masa yang sama dia membina kehidupan di akhirat, dan rugi serta bodohlah orang yang membina kehidupan dunianya tapi meruntuhkan kehidupan akhiratnya. Moga-moga dengan permulaan tahun baru 2023 ini kita berdamai dengan Allah, kita berdamai dengan takdirnya Allah, kita berusaha untuk menjadi hamba Allah Subhanahu wa taala yang terbaik, dan mudah-mudahan roh yang Allah berikan kepada kita tergolong dalam golongan roh-roh yang bakal dipanggil oleh Allah dengan panggilan yang istimewa. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Wahai jiwa-jiwa yang tenang, wahai roh-roh yang tenang, roh yang tenang saja diistiqbal oleh Allah, roh yang tenang saja dipanggil oleh Allah, roh yang tidak tenang tidak ada kata selamat daripada Allah.
tidak ada kata selamat datang daripada Allah, tapi roh yang tenang, roh yang mutmainnah, yang berdamai dengan takdir, yang berdamai dengan masalah, yang berdamai dengan apa sahaja ketentuan daripada Allah Subhanahu wa taala. Ciri-ciri roh yang bakal dipanggil sendiri oleh Allah Subhanahu wa taala, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Ayo pulang ke pangkuanku, kata Allah, dalam keadaan aku ridho kepada kamu dan juga kamu juga ridho kepada aku. Fadkhuli fi jannati, masuklah kamu ke dalam surgaku yang luasnya seluas langit dan bumi, yang aku sediakan hanya untuk roh dan juga hati yang sejahtera. Jangan sampai kita mati dalam keadaan hati kita tidak disejahterakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jangan sampai kita mati hati kita merupakan hati yang dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala, karena hati ini adalah pinjaman daripada Allah. Barang yang kita pinjam daripada orang lain, kalau dikembalikan dalam keadaan tidak seperti mana kita pinjam, dalam keadaan kotor, dalam keadaan rosak, dalam keadaan cacat, orang yang kita pinjam barangnya itu akan marah kepada kita. Sebab kita pinjam barang tapi tidak dikembalikan seperti mana asalnya. Ingat, roh ini adalah pinjaman daripada Allah. Roh dan jasad kita ini adalah pinjaman daripada Allah. Yang akan dilihat oleh Allah bukan jasadnya, tapi yang akan dilihat oleh Allah adalah hatinya. Inna lillahi fil ardi aniyah ala wahyil qulub. Sesungguhnya di atas muka bumi ini, kata Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, ada tempat yang mana tempat itu untuk meletakkan Allah di atas muka bumi ini, itu adalah hati. Pinjaman daripada Allah adalah hati manusia. Suci, kullu mauludin yuladu alal fitrah. Suci, bersih, jernih. Pinjaman daripada Allah. Barang yang dipinjamkan oleh Allah kepada kita, kalau dikembalikan dalam keadaan kotor, kalau dikembalikan dalam keadaan cacat, bagaimana reaksi zat Allah yang telah memberi pinjam kepada kita barang yang paling bernilai di sisi Allah, barang yang menjadi tempat telekannya Allah. Dalam keadaan manusia melihat jasad, sedangkan Allah melihat hati-hati manusia. Kalau dikembalikan dalam keadaan kotor, bagaimana marahnya Allah. Moga-moga Allah membersihkan hati kita, salimkan hati kita, sehinggalah kita kembali ke pangkuan Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah cukup sampai di sini. Allah Subhanahu wa taala bagi taufik kepada kita untuk sama-sama kita ambil i'tibar, kita amalkan dan kita sampaikan. Nun wal qalami wa ma yasturun, lillahi fi sabilil haq, alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Demikian penyampaian yang disampaikan oleh Al-Fadhil Ustaz Asrul tadi.